Un felis, felis dia, un felis djamars mainta pon i tur deseando bo tur kos bon. Nos t'ei un bia mas ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe nos trata diferente topiko manera ta e kustumber, kuminsando ku selekshon di Reino. For di siman pasá e lista definitivo di selekshon di Reino a keda presentá i nos ta bai para ketu, nos ta bai profundisá un tiki riba e lista. Kiko nos por spera di selekshon di Reino su partisipashon den e próksimo World Baseball Classic? Huntu ku esei tambe nos ta tira un bista awe riba NBA. NBA basta interesante ku basta tópiko interesante, entre otro ku Mark Cuban ke bolbe kumpra Mavs despues ku un par di aña atras el a bende e ekipo pero e ke kumpr'é bèk. Dikon? Mientras ayera Kòrsou a keda sorprendé ya un bia mas den Serie de Serie de las Americas, ora representashon di Kòrsou a pèrdè ku skor di 14 pa 12, siendo ku nan tabata ganá 10 pa 1. Nos ta bai tira un bista tambe riba selekshon di Kòrsou, pasobra tin hopi interes for di afó pa traha un dokumental di selekshon di Kòrsou su klasifikashon pa mundial. Nos tin tur esakinan pa bo i hopi mas den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi-automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. I nos ta bek den Kayente di Wega, manera nos a bisa bo, nos ta bai papia awe un ratu riba selekshon di Reino i obviamente tambe Kon nan por ta bai hinká den otro? Ku Andrew Jones huntu ku su staf lo por traha un posibel alineashon di selekshon di Reino. Pa papia riba esaki nos ta drenta den kontakto ku Clinton Quirindongo un ratu. Clinton, felis dia pa bo, kon bo sta? Felis dia pa bo tambe Cali, tambe na bo siguidornan di bo programa. Sí, un selekshon di Reino ku nan bisa alles erop, alles eraan, basikamente tur e mihó hungadónan disponibel t'ei na pa Andruw Jones i su staf por hasi uso di dje durante World Baseball Classic. Sí, sí, si bo wak bon mayoria di e hungadónan ku e por a stèns riba dje ta riba e roster. Práktikamente tur nos major leaguers nan ku nos tin. Tin dos bisa ex major leaguers si ku no tin, pero all by all mi ke uh, ku Sigur. Andruw Jones tambe Hulanda por Nos tin Ceddanne ku Ceddanne Rafaela i tambe Ozhaino Albies tambe asina nan debut den World Baseball Classic, dos hungadó ku eksperensia aki nan. Ceddanne aña pasá un tremendo aña. Ozhaino ku aña ku tin su problema ku leshon, pero Ozhaino ta trese un kalidat na posishon di segunda. Dos hungadó interesante ku Andruw Jones por hasi uso di dje durante e World Baseball Classic aki. No, esei ta sigur. Mi ke bisa Rafaela, mi ke un nos tin den beisbòl aktualmente i komo bisa práktikamente despues di Andruw Jones, bisa ta Rafaela ku un mas ta a demostrá e kalidat di defensa di center field. Mi ke ta bon ku por ei pa World Baseball Classic pa komandá den outfield. Ozhaino Ozzie Albies, naturalmente, aparte di selekshon, anto, segunda base di kalidat, tantu ku su guante komo su bate por trese mas forsa den alineashon, mirando ku ya hoy dia kuminsá kosta forsa, anto sigur Albies a demostrá su kalidat di konektá honron i por yuda trese yuda e ofensiva, boost ofensiva di selekshon di Reino. Sigur. Anto Kenley tambe tin, Kenley tabata tin kaba na World Baseball Classic komo catcher, el a bini despues tambe, pero aunke no a chèns di pitcha, pero awor ku ta regresá komo un gran, un di mihó closer di tur tempu, ku un bes bo yega parti final di wega, bo tin un garantia ku tin un hòmber ku a salba wega nan di high leverage, wega nan importante, anto ku e por esaki tambe pa selekshon di Reino. Kenley a tira un dia ku selekshon si. Esa wega último na 2017 na e semifinal. El a mira akshon den laatste partido, pero manera ku bisa ta un pitcher, un closer eksperensiá, ku si dado kaso nos tin un ventaha, nos manager Andruw Jones por hasi un apelashon na dje pa salba wega na momento nan por ta tight, tenso, ku Kenley ku tin e kurason friu ku tin durante su karera ku eksperensia amplio den e situashon aki e por hasi apelashon na dje pa sera e wega pa selekshon di Reino. Dus mi ta kere toch un selekshon di Reino toch ku basta eksperensia nos tin. Si, anto bo tin e usual suspects tambe, bo tin un Didi Gregorius, Didi ku aktualmente ta hungando na México pa último aña pa ekipo di Algodoneros, tambe ta trese su eksperensia. Bo tin Hendrik Clementina tambe mesun ku Didi na México, tambe catcher, pero ku bon karga bon bate, ponga primera tambe. Papiando di catcher, bo tin Chadwick Tromp, e rubiano ku a dal su kòpi kòfi den Liga Grandi aña pasá pa diferente ekipo. E ta bèk ku Atlanta awor i bo tin Jurickson Profar tambe, hopi eksperensiá tambe den e torneo aki. Jurickson, outfielder aktualmente di ekipo di Atlanta Braves. Ku den kaso aki ya bo tin nos tin un hopi bon selekshon, personalmente mi ta hopi bon. Anto bo tin algun kara interesante ku nos tin ku bai para ketu riba dje. Druw Jones. Andruw Jones lo tin e privilegio di manehá su yu di World Baseball Classic. Druw, un prospekto di Arizona Diamondbacks, ku pa kolmo bolbe a invitashon pa spring training. Un hòmber ku tin un guante inkreiblemente bon. Mihó outfielder di mihó hungadó defensivo di Liga Menor aña pasá. Tambe ta trese profundidat den nos roster. Un kolekshon di hopi bon hungadó, anto diferente hungadó ku por hunga diferente posishon den e kaso aki tambe Andruw Jones tin na su disposishon. Si, manera bo menshoná, wak, mi kere manera bo bisa ta un mihó roster nan nos tin den sentido ku bo tin práktikamente tur bon hungadónan ku ta hungando den Major League aktualmente. pero tambe ku a yega di hunga den Major League, pero ta aktivo ainda na Mexico riba nivel alto. Pero loke ku tin ku tene kuenta kuné, manera bo a menshoná, bo tin bo tin tambe un Shorimi Profar, un Shalom Wechoscope, un Ray Patrick Deder, ta gainan un Delano Stelasa, un bani pitcher, bo tin Shai Marte, Lars Huijer, bo tin Eric Mendes tambe ta mira accion cu seleccion, JC Sulbaran, Juan Carlos Sulbaran, Jayden Estanista, ta hungadornan cu a yega mira accion cu Hulanda den diferente otro torneonan manera Copa Europa etcetera. Ke men no ta cos cu ta completamente un roster sin experiencia, un roster cu toch basta Anto, experiencia. den e nombernan tambe un nomber hopi interesante, nos sa cu den Reino semper e e ora nos bay e tipo torneo aki e pregunta ta picheo. Anto, tòg selekshon di Reino tin un di mihó prospektonan di liga liga menor. Anto, den e kaso aki pa e ekipo di Pittsburgh Pirates, ku ta e rubiano Antoine Kelly, un tremendo prospekto di Pittsburgh, ta proyektá pa yega liga grandi aki un par di aña. Ta un brasa hopi interesante ku mundu kompleto lo sera konosí kuné den World Baseball Classic. E ta proyektá pa ta habridó di un di e promé weganan di selekshon di Reino den e group stage ku ta tuma lugá na Miami. I su ruman tambe, Jayton, tambe ta basta bon konsiderá den liga menor. Jayton Kelly a sita ku Arizona Diamondbacks mi no ta era. Kiamen di, e ta bira interesante kon kon manager en nos lo bai maneha, kon lo bai usa e e pichanan aki, pero pa biniendo bek nos tin un un seleccion ku hopi experiencia, pero mi ta kere esaki por bai yuda nos enormemente durante di World Baseball Classic. Sigur sigur. Ey Clint, mi sa ku bo ta hopi druk awe, pero danki pa chip in seka nos tòg. Anto mientras nos ta yegando e dia di World Baseball Classic nos ta tene kontakto ku bo mas bia. Anto preparando pa un grupo, un grupo ku nos a antisipá, nos a papia kaba di dje, ta bai ta un grupo tòf, pero ku e selekshon ku nos a menshoná aki hungadónan, nos lo por duna bataya i bringa pa avansá pa e siguiente buelta. Sigur sigur, sigur sigur mi ta kere nos por bai duna e horizonte un bon bataya y trece bon baseball tambe dilanti. Sigur. Thank you. Esei ta Clinton Quirindongo, nos ta papia un rato riba seleccion di Reino, nos ta bai pa un break kortico ora nos ta bek, nos ta bai un rato den mundo di basketball NBA. Amo, Mark Cuban ke cumpra Mavs bek. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku cuarenta model di frigider den diferente color y tamaño, for di sinku te ku 25 cube na 110 of 220. Solar pa cas, solar air condition, solar luz na cura, solar luz pa decoration y solar luz di Pasku! High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si! Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe, tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. I nos ta bèk den e programa. Nos ta hañando ainda, esaki ta promé ku nos sigui ku basketbòl. Hopi hende ta pidi pa splikashon, hopi hende no a nan petishon pa ku karchi pa e mundial, pa weganan di mundial di selekshon di Kòrsou nan no a keda honrá. Esaki nan haña den último dianan komo mensahe riba mail. Nos por bisa bo esaki e ultimo update ku nos tin. Nos a papia ayera pero nos ta por trese dilanti personanan ku ta puntra. E situashon ta lo siguiente, FFK den e siguiente dianan lo emití un komunikado kaminda nan lo bai duna splikashon kiko ta bai sigui, kiko eventualmente lo bira e siguiente stapnan pa esnan ku no a haña nan petishon pa karchi di mundial no a keda honrá. Anto e ora ei via di lokual FFK informá e ora ei bo por wak komo persona ku a keda ninga kiko ta bira e siguiente stap pa abo pa tòg bo por akudí na e wega. Dus keda pendiente esei nos por bisa bo den e siguiente dianan e ora lo bo tin nos tur lo tin mas klaridat ora FFK emití un komunikado ku detayenan riba esaki paso e proseso awor ki FFK lo tin bai informá serka Representantenan di FIFA ku nan ta kai boi dje pa e parti di tickets, anto e ora ei ora nan haña e informashon ei nan por suministrá esaki na nos, anto tur hende ta pendiente obviamente pa henter e parti aki pa por akudí na e weganan di selekshon di Kòrsou. Por ehèmpel e wega di Alemania nos a bisa bo kaba e wega di Kòrsou-Alemania ta e di dies wega mas mihó bendí den Mundial 2026 te ainda. Pa bo komprondé e envergadura di esaki ku Kòrsou lo inisiá su partisipashon den su promé Mundial den dje ku un di e di dies mihó wega bendí di tur e weganan ku tin te ainda den Mundial. Nos ta bai kuminsá den grandi manera nan ta bisa. Esei ta e update ku nos tin. Anto si nos saña sa algu mas den e siguiente dianan no no duda nos di extra i tambe kayente di wega lo laga bo sa esaki. E ora ban pa basketball NBA Mark Cuban ke kumpra Dallas Mavericks bek. Ta dikon? Patrick Daniel lo tin pa explica nos. Pat, feliz dia pa bo, con cos ta? Dia Carl, tur cos ta bon. Nemi? Nos t'ey. Ta kico drenta Mark Cuban ando? El a bende un bon ROI, bon return on investment, pero awor e ke cumpra Mavs bek. El a sinti falta di Mavs of tin algu otro ta tumando lugar? Bon, e ta un rumor ku a sali e laatste 24 oranan, dus e e e little detailsnan mi no sa ainda, esei mi ta buskando te ainda, pero manera manera ta komprondé ku tin hopi hende mal kontento kon e situashon na Dallas a bai. Anto un un group of investment team den Dallas a disidí hey nos ta bai join huntu pasobra nos ke nos ke kumpra e team bèk. Hunto ku ku Mark Cuban. Dus nan ta mal contento con e draft, draft no, con e trade di Luka bai ku tur eseinan, con e team ta bayendo. Dus ja, esei esei te ainda ta e prome nieuwsnan ku a sali. Pues aki mi a tende ku manera nos a bisa Mark Cuban e ke kumpra bek tin un algu tras di e kos aki e e propietario ke el a bende na dje e señora Ta den mundu di casino. Atrobe, manera nan ta bisa, e ta allegedly. Anto, cu el a haci, ora el a cumpra Mavs, el a haci peticion pa e casino. Pero na Texas, hopi dificil pa baña permit di casino. Consecuentemente, e ta ex, e lo ta habri pa crea un scenario den cua Mavs lo tin ku skohe pa realoká. Anto unda e ke realoká, anto abo sigur lo a tende esaki, Las Vegas, kaminda ta e ta Sin City, kaminda bo por tin kasino fásilmente. Kaminda e tin e señora tin kasino kaba. Anto e ora ei e ke usa Mark Cuban komo esun ku por skapa e ekipo di Mavs for di realoká. Un, e ta un teoria di konspirashon por parte, pasobra no tin niun konfirmashon ofisial, p'esei mi a bisa allegedly. Pero si ta algu asina, básikamente por ta e señora lo ta pensando pa bende bou di lokual el a kumpr'é over si. Ya, fe dia nan fe dia Mark a sali for di e team, of ya el a keda ku un tiki deel aandeel si, pero. E dos hendenan ku a kumpr'é òf a disidí ku hey, nos ke traha un kasino na na Texas, na Dallas ei. Pero manera bo mes a splika e paña permit a ferfelu. Anto el a bisa ok, na e te e e nan ta bisa ku e a traha un deal ku ku Nico ku a wòrdu kore kuné. Hey, bende bende Luka, nos ta tank. Asina nos por sali bira bai mustra nan, hey, nos, nos ke bai gewoon na Las Vegas. Sèn nos ke bai tra. Esei ta, esei ta allegedly bisa, pero no tin, no tin niun, na, na investigué tambe un poko, of ya e rumornan ku a sali aki aya, pero no tin, no tin nada pa, pa gara nan riba dje. Pero bo sa, si Mark Cuban logra bin bek, los for di e ta un businessman The guy really loves the Mavs. E guy stima e organisacion aki. El a lanta crece cu nan. Tur e situacionnan cu tabata tin cu coach, problema cu hungador, e tabata atende cu nan. El a semper el a atende nachi cu e staff cu ta traha den Mavericks, el a cu fans. Lo ta un tremendo stap si e logra haci'e. Paso e tabata públiko den esaki, ora nan a trade Luka, e tabata e promé ku nan a puntra, anto el a bisa tabata un di e fayonan di mas grandi. Pero ya, e no ta por hasi nada mas pasobra no ta su team. Klopt. Asina tambe a sali rumor ku e ku Nico a papia ora ta bai trade Luka, el a bisa Nico no hasié. Despues e kos a blow up. Anto e Nico a haña akord tambe di e president of basketball pa hasié, pero despues e tambe e tambe den su karta ku el a skibi despues ku el a papia ku e fan e nan el a bisa tambe ku e ta un fout grandi ku el a hasi pasobra nan a kere ku Luka tin dje gran impact na Dallas pero e kos a spanta nan ora nan a ora nan a trade e. Sí, ta interesante, pero nos lo keda monitoreá e situashon aki, obviamente. Pero ban un rato awo pa despues di e trading deadline. Ken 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 a sali ganadó pa bo? Anto kua ta e pèrdedónan? Bo, un team un team ku souiso a sali gana ku ami ta haña ku awoki Nos ta bin e parti tambe ta bin un parti di tanking tambe ta yega drenta dje un beki. Pero e team pa pa ami ku a gana mes mes ku of mustra ku nan ke hasi ta Washington ku ku Jazz. Esei ta e dos teamnan ku ku a gana pa mi. Anto e sobranan Clippers bijvoorbeeld E situacion einan ta straño paso ya nan nan a trate pa pa nan future nan ta comprende e parti di seng tambe un ta un un point guard mas jong pa futuro pero e siguiente dia sali tambe cu Kawhi ke bay Kawhi ke bay fi Clippers dus einan nan tambe mi mi ta buscando pa wak ey ta kico kico ta pasando maar Washington cu Jazz Utah Jazz ta e dos teamnan cu a cu a destaca ami ta haña. Paso Washington mi ta mi ta comparti e punto ei cu bo sigur paso asina AD a yega Anthony Davis Anthony Davis a yega nan a bisa nos ta close up shop Anthony Davis nos ta ña bo otro aña bay sosega bo tin tambe awoki nan tin Ice Trey Trey Young Tambe mi ta mira ku por da se un amento, un amashá, ku basikamente ta tank nan ta bai tank pa e draft di otro di e aña aki, un draft ku ta pinta pèt hopi hopi zuiver, hopi talento, AJ de Benza, Boozer t'ei, nan tin hopi hopi hungadó interesante, un di e mihó draftnan di ultimo par di aña sigur. Anto pa e pa e draft nan por tin mihó posishon ta bon pa splika esei tambe den plegeona bo e parti di tanking. Pa hende komprondé tanking ta basikamente Bo ta bai pèrdè pa malu, pa ora e ora e chènsnan pa bo por haña un bon skogensia den draft ta mas haltu. Sí, klopt. Esei ta e parti ku ta pasa des bes en kuando di trade. Dus p'esei bo ta mira teamsnan ta hasi trade ku bo ta bisa, hmm, ta poko straño. Un team manera Kings tambe a trade un par di hungadó ku bo ta bisa, hey, nan nan por yuda pa e youth movement. Pero einan mes nan a keda ku gainan veterano ku masha tantu sèmen ku bo ta bisa, hey, ki ta pasando einanan? Pero manera bo a splika kaba e draft ku ta bin e aña aki ta e top eight nan ta nan ta mustra pa pa e top eight player nan ta ta move bai bin bai bin pero ta un basta un draft basta ku impact. Bo tin Darren Peterson ku ta un point guard, bo tin AJ Dybantsa ku ta hopi hende ta bisa ke ta bai number uno pero ora el a hunga huntu ku Darren Peterson nan ta tin un game versus alkar. Darren Peterson a mustra den e first half ku e e ta e guy den e ta e guy number uno. Despues second half si esei tur hende ta speculando ki ta pasando dje pasobra e no hunga hopi aña aki tampoco. E second half ta banki so el a el a sinta. Dus e ta hunga prome half despues ta bai sinta. Dus esei ta algo pa wak ku bo ku bo daña su stock ke ta bai number uno of ta bai number dos. Pero besides that Washington tin un nan a trade anto segun mi si mi no tin erra ta Atlanta don't pin me on that pero of otro team tin e nan nan pick anto nan pick ta top eight protected ta nifica si nan sali nan sali nuebe lugar nan nan tin cu trade nan tin cu trade e pick. Pa e team, e team ta haña nan pick e ora ei. Dus te di ocho ta protected, dus p'esei nan nan ta nan ta buscando manera pa pa kill nan, of ya kill nan mes, perde mas tanto wega cu ta posibel. Anto loke a pasa, anto esaki ta pasando basta tempo caba den NBA. Sí. Nan bin Pero cu ken regla pa ken pa pa evit'é, pero ya e teamnan ta creativo tambe, no? Korekto, e teamnan ta kreativo en e CBA ta buta tambe ku hey, nos no por bai hasié, pero e kos e kos a kuminsá buta un pone un tiki mas atenshon pasobra lastu ei dos dia pasá tres dia pasá Utah Jazz ta hungando ku ku Magic nan ku nan ta hunga kontra Magic anto nan ta gana pa kasi dies punto den e di fourth quarter anto einan Jazz a disidí di buta Jaren Jackson Junior, Lauri Markkanen tur sinta banki Sí, juist hoor. einan nan a pèrdè pèrdè e wega anto einan ku a kuminsá sinta hey tur hende ta kuminsá tur hopi team ta kuminsá tank awoki pa nan por yega e pick. Pa nan por baña un dje e top eight picknan ku ta basta, ya, ku tin basta promise eigenlijk. Anto no ta no ta nan no ta nan so, despues tambe a baña otro team tambe, Kings tambe ta buta ta stop di hunga, ta hala tur e hungadónan, but despues mirando Kings tambe basta gai veterano ta sintado na banki of of bo ta hañando nan ta buscando tambe ku yen gai ta haña leshon pero no ta ègt leshon. Ta ta injury management. Nos ta pasando algo algo basta peculiar awor aki den Sí, den di NBA manera bo eigenlijk. bisa. Pea, prome ku nos bai tambe nos tin e vamos pa e siguiente punto un un nomber ku hopi hende kere ta bai tur senario ke ta presenta tur hende ta ta antisipando tur hende tabata wardando e ultimo minütnan di trading deadline pa wak ke ta move. Giannis Antetokounmpo ruman. Giannis a keda Milwaukee kontra tur espektativa i e futuro di dje ta no tin klaridat. Tin asta pensa ku e lo keda Milwaukee pa próksimo temporada. Ki bo take ta? Ki ta pasa ku No, Giannis? ja, eigenlijk mi no ta ta masha kontentu pa Ku ku Giannis ku Giannis a keda box ya esei ta mi mes interes den Lakers pasobra mi ke mira Lakers traha un team pero pa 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 trese bek un un tiki ta tin papia ku ta tin basta GM a bisa a bisa box hey wara un ratu ora aña boltu ku draft pasa of kuminsamentu di draft nos tin mas tantu picks pa trade eigenlijk Korekto. anto esei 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 a buta ku Bucks a wanta un tiki pero ta tin ook rumorsnan ku a sali ku ta tin GMsnan ku a purba di trade pa Giannis ku a bisa asina ki hey Bucks nunca no ta serio pa trade Giannis. Nan ta gewoon busca, nan ta busca manera pa wak kico team nan tin di offer. Anto awor aki bo ta hañando cu team grandi nan ta butando cuminsa forma pasobra e e free agency cu ta bin aki e aña aki ta ta hopi hodido. E e miyo e miyo free agent nan cu bo tin ta ta LeBron anto cu cu Reeves. Esey ta e un dje top nan free agency. Dus p'esey tambe p'esey mi a bisa Lakers a bisa si cu hey no nos ta laga e para nos no ta nos ta haci un cambio chikito asina aki Anto esei nan a buta tambe ku awor nan ta e team pará ku tin mas cap. Cap, exacto. Space Pero cap ku ta bin bo awor. tin huntu ku nan, bo tin Spurs. Spurs por laga tin e e assets nan den draft, e draft capital, pero Spurs tin algu ku mesora por jump start e retool di Milwaukee si. Nan tin hungador. Paso di Stephon Castle, di Aaron Fox, Ku Harper, un por ta hasta dos di nan por bai, bo tin Vassell, Cem Penny, ku bo por traha un pakete di tres te hasta kuater di nan pa move bai Milwaukee a kambio di Giannis. Ya, Giannis ta un hugadó ku por trese basta impact. Pero si bo mira ki Spurs ta haciendo awor aki, anto nan esey ta un di e dos teamnan cu a sali bisa fey trempan, no, nos no ta bay trade, nos no ta bay trade pa Giannis. Giannis tin 31 aña awor aki, anto un peak di hungador su su carera, su comida ta den full peak ta den 27 pa 32. Dus por bo bisa bo tin Giannis pa dos aña mas asina ey, ya un team manera Spurs no ta cumini pa kibra henter su team. Awoki anto oke si tampoco. Dus anto manera e e CBA ta traha awor aki, te binti 29 CBA ta asina aki, un team no ta yeta kumini. Dus p'esei mi ta kere tambe e e e Giannis nan a purba buska wak ku nan por haña hopi p'e, pero ya e e e CBA ta otro. Anto es un punto esei mi kere tres dilanti tambe. Bo mira awoki bo mira kon Trey ku Anthony Davis a wòrdu di trade. Antes e guynan aki ta bai pa pa tres, kuater, sinku, sinku first pick. Awor aki ta kasi pa nada nan a nan a duna nan. Dus esei tambe tin bo tin ku mira ku e e e manera ku teamnan ta trahando awor aki den NBA ta ta otro for for di antes. Dus mi ta kere Giannis lo bai si pero e kandidat ku nan ke ei ta bai bira verveel. Anto pa trese un laatste punto chikito asina aki, loke Bucks por hasi awor aki ta keda ku Giannis tank, spera nan por haña den un den e top tri nan, pasobra si si bo ta den e top tri nan ku awor di tank ku ta den bom, bo tin 14.2% si mi tin erá pa haña haña e number one pick. Anto asina e ta parti den tabel, anto mas mas si bo ta di dos lugar bo ta haña un tiki mas chiki por ciento, asina ta keda baha baha baha. Dus esei manera pasa aña pasa ku Cooper Flagg ku Mavs a bira aña tòg of dos aña pasa ku nan a trade pero einan bo ta mira si yen team ke tank pa nan por haña e mihó posishon. Dus si Giannis por haña un dia bounce bijvoorbeeld No, por ta esei por entice Giannis pa keda. E keda numa nos ta nos ta bai purbi purba laatste aki pa traha un team ku bo. Dus esei mi ta kere Bucks tambe ta bezig ta ta wak kiko nan por hasi pa nan por tene Giannis tòg kontentu. Sí, interesante. Pet, nos nos lo nos tin mas tópiko pero mi ta kere nos lo bin bèk, nos lo revisit nan. Pasobra tin hopi ku basketball ta kayente ultimo dianan aki. Ayera la esaki e kayente robes. Ayera ta tin dos brawl den NBA lamentablemente. Anto ya ta tin esun di e prome tabata Detroit Pistons ku Charlotte Hornets. Basta ejection tabata tin. Tomas anochi tambe ta tin otro. Ya, nos tin basta rato sin e con aki. E reglanan for di despues di the Malice in the Palace entre Pacers cu pa colmo Pistons. Nan a bin cu hopi regla renforsa pa asina evita, pero ya, bo ta yega caminda cu un tin bia bon bon por para e con aki. Anto ayera lamentablemente dos bia, dos bia ta tin brawl. Anto NBA ta haci wega, e hungadornan aki por conta cu nan ta baña un bon suspension di algun par di wega. Paso e reglanan awendia pa NBA ta pa eliminá tipo di akshonnan aki den e deporte. Si, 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 ta tin, ta tin, ta tin un pelea, pero e, e, e hungadó ku mi ta, mi ta siguiendo awor aki pa wak ki NBA ta hasi kuné ta Isaiah Stewart. Paso e, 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 e ta den ni den e pelea, el a bula den. Si, e ta den den wega. Anto, anto NBA ta wak ku un kara schuin, dus anto el a bisa tambe, ya, apesar ku mi a wòrdu di draft, ora tin pelea mi tin, mi tin ku bai bringa. Dus, Dus, e tin mi un ke, no, mi e ke tin sa. antecedente tambe. Pasobra e ta un di e gainan ku ta semper mondig, wak mi no hasi mi nada pasobra mi ta kla pa bai pafó ku bo pa nos atendé. Dus tur e konai ta bai pisa un tòn riba dje awoki. Dus mi ta mi ta mi ta wak ki nan ta bai hasi kuné ku nan ta duna e e e Draymond Green treatment òf ku nan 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 ta duna un òf dos wega pero mi ta beniut si pa wak ki NBA ta bai hasi kuné eigenlijk. Sigur sigur. Ey Pet, bo mesa danki atrobe, nos lo keda den kontakto, sigur despues e All Star All Star Game, All Star Break, wak tur e leshonnan, nos tin papia riba esei tambe, diferente leshon di NBA, pero nos lo revisa esaki mas despues, por ta e siman aki of otro siman tambe. Sí, sí, promé ku mi bai kòrda e siman ku ta bin aki òf e siguiente siman tin All Star Game tambe. Juist. Dus despues di All Star Game tin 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 movishon atrobe, anto den All Star Game tambe tin momento ku nieuwsnan ta sali di kon trade no a wòrdu pasá kesenan. Dus hopi nieuws mas pa bini. E kos ei, precies. Bo mester sa Bert, thank you, nos ta kombersá. Ok, danki Carl. Te despues. Sí, ta Patrick Daniels. Papia un rato di NBA interesante, e situacion di posiblemente Mark Cuban bek na cabes di e ekipo di Mavericks, cumprando e bek. Giannis su situacion tambe ta interesante. E tankmento cu tin den NBA cu ta bisto pa algun ekipo, hopi interesante. Manera semper un placer conversa cu Patrick Daniel. Riba e mundu di NBA. Ba un ratu nos ta bai pa un break. Nos ta bai para ketu riba un derota hopi doloroso ayera pa e representashon di Kòrsou den Serie de las Americas. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na 432 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rupu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia. Y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High five keeps you cool and great High five, high five, feel the breeze Cooling down with perfect ease Find us now, come on by At Kaya John B. Mensen, stop on by. I nos ta bek den kayente di wega. Mi bisa bo, bo despues kabes di di seis inning bo ta gana dies pon den wega ku ta bai nuebe inning. Bo chènsnan pa gana e wega ta hopi grandi, hopi grandi, menso mes lo mi bisa. Pero ayera e representashon di Kòrsou a haña sa ku aunke bo chènsnan pa gana ta hopi grandi, e por kos por bòltu. Esaki ora ayera e representashon di Cuba no ta djesun kareda den bòm di di seis inning pa bòlta e wega riba su kabes pa finalmente bin gana ku skor di djeskuater pa djesdos di e representashon di Kòrsou. Atrobe, despues ku Kòrsou tabata ganá dies pa unu den kabes di di seis inning, Cuba hinka 11 kareda den bòm di entrada, Paul de Wega riba su kabes pa finalmente gana ku skor di 14 pa dies. Un derota sumamente doloroso ku ta pone Kòrsou wòki den un situashon hopi difísil. Kòrsou ayera a 12 kareda, 23 eror. Brian Perez ku tin un Serie de las Americas malu a bolbe pèrdè. Coco Valentin si ta tin bon dia. Coco a bai di seis kuater ku doblete, honron, tres anotá, dos empuhá. Gideon Marlin di sinku tres, kareda anotá, kareda empuhá. Erickson Leonora di seis tres ku doblete, dos anotá, dos empuhá. Hendrik Clementina i Richendo Michel kada un tambe konektá dos hit. I esaki ta pone ku Kòrsou ta kai awor na un ganá i kuater pèrdí. I e siguiente situashon ta pa Kòrsou. Awe Kòrsou no ta hunga. Awe nos tin e siguiente hornada di e round robin. Si Cuba gana awe, e ta eliminá Kòrsou i Nicaragua. Pero nan tin ku wara riba e resultado tambe di Nicaragua, Argentina ku ta hunga próksimamente. Un beki. Si Argentina gana e no ta klasifiká, pero e ta bai tres gana tres pèrdí i ora e tin un bai wak e por klasifiká via e team quality balance. Pa Kòrsou gana, pa si Cuba pèrdè awe kontra Panama i Colombia mañan i pèrdè mañan ku Colombia, Nicaragua i ora i Kòrsou mester gana mañan di Venezuela pa e por tin un chèns pa avansá pa e semifinal ke ta hopi difísil. Vários kombinashon di resultado Kòrsou pasobra ainda Kòrsou tin wak lòs fi Cuba e tin wara pa Argentina tambe pèrdè pa asina nan ke avansá. Ke un kos hopi hopi difísil pero e por asta kaba awe si Cuba gana awe Kòrsou ta eliminá. Dus pendiente pa wak esaki aki nan bo ta mira e horon di koko ya den kousa perdi kaba ki nan wega ta dieskuater pa dies kaba pero koko a bai kura pero tabata muchu lat koko si ku un dia 41 aña koko ainda ta konekta e bala bon ku kuater hit ayera pero un Un resultado hopi doloroso ayera pa e representacion di Corsou gana dies pa uno. Bo ta pensando riba e victoria caba cu lo a pone Corsou e ora na dos gana tres perdi cu cu e ora nan chens pa avansa pa e semifinal lo tabata uno mas grandi pero awor un gana cuater perdi e chensnan ta hopi chikito pa Corsou por avansa pa e Semifinal di Serie de las Americas. Mañan Kòrsou Eori lo hunga su ultimo wega den round robin kontra e representashon di Venezuela. Esaki tabata un recap di ayera, e derota atrobe di e representashon di Kòrsou den Serie de las Americas. Ban pa un break, ora nos ta bek nos ta sera ku Un interes enorme ku tin riba nivel internashonal pa traha un dokumental di e trayekto di selekshon di Kòrsou pa klasifiká pa Mundial. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man, tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta eksperto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV, for di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Stop on by. I nos ta bek den kayente di wega. For dia ku nos selekshon nashonal a logra e klasifikashon históriko pa Mundial 2026, e interes di medionan di komunikashon di plantanan di produkshon pa ku e klasifikashon pa konosé kiko Kòrsou a logra henter e trayekto e klasifikashon pa mundial nan ta ke sa hopi mas di Kòrsou paso Kòrsou ta deskonosí pa nan den e kaso aki i den último lunanan bo por a mira kon por ehèmpel Al Jazeera bo tabata tin tambe The Athletic France Football, L'Equipe i vários otro medionan di komunikashon a hala serka, buska di un manera òf otro drenta den kontakto ku hendenan aki na Kòrsou, hungadónan, medionan di komunikashon etsetera, pa nan konosé un tiki mas di lokual Kòrsou a logra, kon nan a logra esaki. Anto ku tempu e interes kere mi en bes di baha e ta sigui subi mas awoki nos ta yegando serka di mundial pasobra tur hende ke sa e rival aki. Bo ta tin por ehempel na Alemania tambe un un kicker un di e plataformanan di deporte mas grandi na Alemania tambe drenta den kontakto pasobra nan ke sa di e lokual Kòrsou a kaba di logra algun luna atras. Anto, los for e interes aki, tin un otro interes, esaki ta mas grandi ainda. Ta trata aki den interes pa traha un documental di Kòrsou su klasifikashon pa mundial. Nos ta papia aki di e trayektonan ke pone den un documental, e trayekto for ora e soño a kuminsá mas ku binti aña atras, Tur e lokual a pasa, e ta nifiká tambe entrevistanan ku vários tiendanan ku tabata aktor den esaki fi kumienso te awor aki i obviamente e último fase ku a duna nos e klasifikashon, tur eseinan loke bin. Mi bisa bo ku segun manera nos tin entendí, nos tin entendí ku tin mas ku 20 medionan di komunikashon i òf plataformanan di produkshon ku a reach out serka CTB i tambe FFK ku interes pa produsí un dokumental di selekshon di Kòrsou su klasifikashon pa mundial. Nos papiando aki di medionan i plataformanan renombrá riba nivel internashonal a bati na porta pa hasi esaki. Awor, e ta obviamente tin ku bai sinta evaluá, esei tambe nos a komprendé, tin bai evaluá kiko ta bira e siguiente stap, kiko lo ke, esei ta promé, bo tin ku brainstorm kiko lo bo ke den e dokumental komo esun esun ku tin e derecho di inter e kos ku ta obviamente un FFK por ehèmpel, e tin ku bai wak kiko e ke mira den e dokumental, anto wak kiko nan ta ofresé. Anto final di dia tambe, esaki tambe ta importante. Bo tin ku wak kiko ta kumbiní bo riba nivel finansiero tambe. Paso un hende por traha un dokumental ab kiko abo por gana for di dje. Paso por ehèmpel bo kohe un di e dokumentalnan i pone riba un di e plataformanan di streaming ku tin i e ta bai generá views, e ta bai generá entrada. Kiko abo lo por benefisiá for di dje? Anto den e kaso aki tur eseinan lo tin ku bira e siguiente stap promé ku disidí unda i ken lo tin e derecho pa traha e dokumental di selekshon di Kòrsou su klasifikashon pa mundial. I djis imaginá bo, awor ki kinan nos ta, imaginá bo Kòrsou tambe su sigui avansá den mundial, el a hasi ainda mas grandi, ainda mas interes lo por lanta pa traha e dokumental aki. Pero e ta interesante pa bo mira e impakto, kisas nos no ta nos no ta komprondé ainda, tin hende no ta komprondé e klasifikashon di Kòrsou pa mundial tin un impakto inmenso, inmenso riba tur nivel kaminda Kòrsou awendia ta un di te ainda un di e tòp shen nòmbernan, paisnan ku ta keda buská rònt mundu riba plataformanan di búskeda manera Google etcetera. So tur hende ke sa di Kòrsou. Un algu grandi a pasa e anochi ei, diesocho di novèmber na Kingston, Jamaica. Un algu ku nos tur aki na Kòrsou lo por probechá di dje. E anochi ei den na Kingston, Jamaica, un historia grandi i bunita keda skibí ku tin benefisio i lo tin benefisio keremi pa e pueblo di Kòrsou kompleto. Anto ku esnan mas ku tin ku tuma e desishonnan tin ku sigui pa e kòki krese i bira. Na final nos tur por mir'é komo un bunita historia ku a hiba nos pais na kamindanan grandi pa futuro. I ku esaki nos ta despedí. Danki atrobe pa bo sintonia den Kayente di Wega. Anto nos ta bisa bo ori te mañan ku poder di Dios.